אונז האלט מיר דא דף נ' נ' עפעס נ' א' עמוד ב' אונטן. ניין? יא. okay. איז מען האלט דא אינמיטן רעדן פון אונז האלט מיר אינמיטן רעדן וועגן דעם די טריפה פון ריסוק אברים. ריסוק אברים מיינט אויב א בהמה פאלט אראפ פון א הויכע פלאץ, און זי האט נעכטן געזען אין די דף אז דאס איז דווקא אין אופן ווי עס איז נישט premeditated, so די בהמה ווערט אראפגעטראסקעט, די הלכה איז אפילו איך זע גארנישט אינדערויסן, די הלכה איז אז ער איז טריפה, ווילאנג מ'איז נישט בודק, ס'איז דא פארשידענע וועגן בודק צו זיין, ס'איז דא הלכה, ס'איז דא עמדו, ס'איז דא מעת לעת, על כל פנים מ'דארף בודק זיין פון אינעווייניג, מ'דארף בודק זיין פון אינדרויסן, דאס איז ריסוק אברים. אונז גיימיר היינט יעצט אנהייבן מיט רעדן פון ריסוק אברים פון א פייגעלע. אמר רב יהודה אמר שמואל. עוף שנחבט על פני המים. דאס איז די צווייטע ברייטע שורה דף נ א עמוד ב', א עוף וואס האט דורכגעטראסקעט אויף די וואסער כיוון ששט מלא קומתו, אויב איז ער געשווימען די distance וואס איז אזוי גרויס ווי זיין גאנצע גוף, איז דיו גענוג און ממילא דאס איז א בדיקה אז ער האט נישט קיין פראבלעם פון ריסוק אברים ולא אמרנו אלא ממטה למעלה פארשטייט זיך. דאס איז נאר אויב ער איז געגאנגען upstream אבער ממטה למטה אויב ער איז געגאנגען downstream אין א river איז מיא דאשפליה איז האט ער גארנישט געטון די וואסער האט אים געשטופט. ואי מיא קיימי אויב ס'איז straight אויב ס'איז רואיגע וואסער ס'איז נישט קיין river ס'איז א lake אדער אזא מין זאך איז לית לן בה נישט קיין חילוק צו ער גייט ארויף אדער אראפ איז עס א גוטע בדיקה. ואי שדי ציבי וקדמיה, אבער אויב ס'איז דא אזעלכע twigs וואס גייען אזוי מיט א current, אזא איידעלע situation, ס'איז נישט ממש א river אבער ס'איז דא branches וואס שטופן די וואסער, איז דעמאלטס ווייטער הא קדמיה. אדער פארקערט, גיב מיך א second. ניין ס'איז פארקערט, אבער אויב ס'איז, ניין ס'איז פארקערט, דא רעדט מען יא פון א river, עס איז downstream, אבער אויב ס'איז דא twigs און branches אזוי אין זיין וועג און ער שטופט עס, כאילו ער שווימט מיט דעם און ער שטופט עס, איז דעמאלס איז אפילו downstream איז אויכעט א גוטע בדיקה. okay. גלימה מסיח חיישינן, אויב איז דא א בגד וואס איז אינגאנצן אויסגעצויגן, ס'ווערט ממש אזוי ווי אזא, איז אויב ס'איז stretched איז ווערט עס זייער, especially אויב ער קומט פון א שטארקע force, איז עס ממש אזוי ווי א שטיין, ס'איז זייער, ס'איז זייער שטארק, ס'איז זייער, אויב ס'איז מסיח איז דאס איז א גרויסע פראבלעם, דעמאלטס חיישינן, פון ריסוק אברים, לא מסיח לא חיישינן, דעמאלטס איז גוט, דעמאלטס איז מורא'דיג. עוף ומעופף. אויב ס'איז, אויב ס'איז, אויב ס'איז גארנישט, כאילו אויב ס'איז ממש נישט, ס'איז folded, דעמאלטס איז דאך נישט קיין מעופף, איז דעמאלטס לא חיישינן. כאילו ס'איז נישט אויסגעצויגן, אבער ס'איז נישט soft, ס'איז גע folded, איז דעמאלטס לא חיישינן. אזלא ומקרבא קיטרא, אויב ס'איז אזא, ס'איז א net, און די knots זענען זייער close to each other, איז דעמאלטס פון די knots, פון אריין זעצן אין די knots, איז דעמאלטס חיישינן, ולא מקרבא קיטרא, אבער אויב די knots זענען נישט נאנט איינער צום צווייטן איז לא חיישינן. כיתנא דעביד בטונא, אויב ס'איז אזא roll פון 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 cloth, פון cloth וואס איז געמאכט פון flax, איז דעמאלטס איז דאס איז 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 אזא ס'איז א roll, די rolls זענען זייער הארט, איז חיישינן, דאס אויב איז אריינגעפאלן אינדערמיטן, אבער דהאי גיסא ודהאי גיסא, אויב איז אראפגעפאלן אין די זייט פון די roll האט זיך צוזעצט אביסל אין די זייט איז לא חיישינן. אז ס'רייסט איז bundles פון פון twigs מיט אזעלכע מיני זאכן איז חיישינן. כיתנא דדייק ונפיץ, flax וואס איז נישט א bundle, וואס האט מען שוין פריער געזען, נאר I guess ס'זיצט אזא cloth פון flax, און און דאס איז דאס איז דייק ונפיץ, מיינט מ'האט אויסגעקעמט, יא די flax וואקסט, מ'קעמט עס אויס, און מ'מאכט עס, מ' smooth ט עס אויס, so דאס איז דייק ונפיץ, אויב ס'איז דייק ונפיץ איז דעמאלטס לא חיישינן. אבער דייק ולא נפיץ איז חיישינן, אויב ס'איז נישט אויסגעקעמט נארמאל איז דעמאלטס חיישינן. דעביד ביזרא איז אויב ס'איז ביזרא, וואס מיינט דאס? די אה דא רעדט מען פון ווייטער די די cloth פון flax. אויב מ'האט געמאכט פון דעם cloth פון די flax א ביזרע, וואס איז א ביזרע? אדער ס'איז בינטלעך, עס איז בינטלעך פון flax, so בינטלעך פון flax, אויב ס'איז דייק ונפיץ איז לא חיישינן, יא, דייק ולא נפיץ חיישינן, און דעביד ביזרא, וואס איז ביזרא? אה, עביד ביזרא מיינט אז. דאס איז בינטלעך. so פריער האט מען גערעדט פון. so אזוי. אויב ס'איז דא. so דאס איז קליין, יא יא, דאס איז בכלל, so מען רעדט דא פון so פריער האט מען גערעדט פון processed פשתן, שאלה ווי ווייט ס'איז processed, אדער דייק ונפיץ אדער דייק ולא נפיץ, יעצט רעדט מען פון בינטלעך כמו שהיא, איז בינטלעך איז אזוי קליינע בינטלעך, כיוון דאיכא ביה קיטרא חיישינן, איז דא nuts אין דעם חיישינן. דקתא חיישינן. דאס איז, דאס איז, דאס איז, דאס איז שוין, דאס איז רש"י זאגט ס'איז שברי גבעולים, דאס דאס איז די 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 שאלעכץ און די stalks פון די פשתן, איז זעט זיך אויס דאס פשתן איז געווען א גרויסע חלק פון די situation דארט ווייל מ'האט געלערנט 20 הלכות וועגן פשתן. אין any case איז אויב ס'איז דינע די דינע stalks מיט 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 husks און די זאכן איז חיישינן. דקדק'דיגע דינע זייער דינע לא חיישינן. כאילו דקה מן הדקה type. נברא חיישינן. יא, so נברא איז די, איז די, די ארום די, ארום די, די ווי הייסט עס, ארום די א א א דקל איז דא אזא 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 שאלעכץ אזא, און זיי טריקן, מען טריקנט עס אפ, מען מאכט דערפון זאכן, איז דאס איז א פראבלעם, דאס איז נברא חיישינן, תומתכא איז לא חיישינן. אבער נאכדעם האט ער שוין צעטיילט און מ'האט געמאכט דערפון, מ'האט גענומען די נברא און מ'האט געמאכט דערפון אזעלכע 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 strips, איז דעמאלטס לא חיישינן. קיטמא נהילא, קיטמא איז איז ash, so קיטמא נהילא מיינט sifted, מ'האט מ'האט processed ash basically, מ'האט גענומען ash און מ'האט עס גע sifted, whatever ס'איז, אבער ash ווערט הארט eventually, ס'איז charcoal אזוי. איז דאס איז זייער הארט, איז חיישינן. לא נהילא, אבער אויב ס'איז נישט sifted איז דעמאלטס איז חיישינן. איז דעמאלטס איז עס נישט, I guess ס'איז נישט, ס'ווערט נישט קיין איין גרויסע גוש. איז לא חיישינן. וואס האב איך געזאגט? okay. איך האב געמיינט צו זאגן לא חיישינן. לא חיישינן. חול הדק, okay, חול הדק, זאמד. וואס איז די, וואס קען זיין א פראבלעם מיט זאמד? לא חיישינן. חול הגס, דאס איז heavy זאמד. איז דאס איז יא חיישינן, דאס איז סאך שווערער צו land ן אויף אבק דרכים חיישינן ווייל ס'ווערט זייער הארט פון ווען מ'רייט אויף דעם און מ'גייט אויף דעם. תיבנא ועביד בזגא חיישינן, דאס איז תבן, שטרוי, א בינטל פון שטרוי, דאס איז חיישינן, לא עביד בזגא, סתם loose שטרוי, דאס איז לא חיישינן, אזוי מ'גייט אין די farms איז דא די די boxes, די ריזיגע boxes פון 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 שטרוי, דאס איז קען זיין מורא'דיג מורא'דיג הארט, אבער סתם שטרוי וואס ליגט און לעבט זיך א גוטע לעבן איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז נישט הארט. חיטה וכל דמינייהו חיישינן, חיטים און אלע מיני חיטים, וואס איז מיני חיטים? כסמין איז א מין חיטים, איז חיישינן, שערה וכל דמינייהו, דאס איז שיפן און שיבולת שועל, זיי זענען מיני שעורים, איז חיישינן, זיי זענען הארטער ווי חיטים. כל מיני קטניות אין בהם משום סירקי אברים, לדבר מיני ריביה. אלע קטניות are good to go, אויב ער land ט אראפ אויף קטניות איז נישט קיין פראבלעם, חוץ פון ריביה, ריביה איז א issue. חומצה, אין בהם משום ריסוק אברים. so חומצה, נישט דא קיין ריסוק אברים. און רש"י expect אז איך זאל קענען אדער אראמיש אדער French. און ס'איז א מין קטניות, זאגט ליקוטי רש"י, יעצט ווייסט, מ'האט שוין געשמועסט כמה פעמים. צוויי בעסטע פשטים, צוויי בעסטע מפרשים אין די גמרא איז רשי און ליקוטי רשי by the way, סתם ס'איז גוט צו וויסן. איז, so ס'איז, חומצה איז אפינם איז עס בונדלעך. so, so, peas, יא peas, יא peas, I'm sorry, נישט בונדלעך. ס'איז אויכעט, אבער ס'איז ס'איז א pea, יא. יא, peanuts איז אויך א pea by the way. ס'איז טאקע נישט קיין joke. Peanut איז נישט קיין nut. סתם misconception, peanut איז נישט קיין nut. ס'איז א pea. ס'איז א pea אויסן אויך. אבער על כל פנים איז ווי האלט מען דא? חפצא איז יש בה משום, פיין. אינן עגולין. ער זאגט אז ס'איז ארבעס? פיין. נו, וואס? נו, חפצא יש בהם משום ריסוק אברים. כידוע ווייסט דאך יעדער איינער וואס. יא, קללה דמילתא, כל מידי דמישריק, אה, זייער גוט. ער האט געגעבן 17,000 examples, און איך האב נישט קיין פראבלעם מיט די examples, איך האב נאר א פראבלעם אז ס'איז אן אראמיש און איך פארשטיי נישט וואס זיי זענען. און רשי העלפט נישט ארויס ווייל רשי איז אין French. So okay, לאמיר גיין ווייטער דא. איז, so, וואס איז די כלל? So כל מידי דמישריק, אין בו משום ריסוק אברים. לא מישריק, so יעדע זאך וואס גליטשט זיך אויס, יעדע זאך וואס איז גליטשעדיג, און ס'ווערט, וואס הייסט ס'ווערט גליטשעדיג? זאגט רשי, ואינם נכבשין יחד. ס'מיינט אז ס'ווערט נישט איין גרויסע solid clump. עפעס וואס ווערט נישט איין גרויסע clump איז נישט קיין פראבלעם. כל מידי דמישריק אין בו משום ריסוק אברים. ווייל דעמאלטס קען מען פאלן אויף דעם, קען land ן, מ'קען האבן א safe landing, ס'איז נישט אזא, ס'איז נישט אזא הארט, ס'איז נישט ווי concrete. אבער אויב ס'איז לא מישריק, אין אנדערע ווערטער ס'ווערט איין גרויסע solid, יש בהם משום ריסוק אברים. דבוק. וואס איז מיט דבוק? איז דבוק איז דבוק איז וואס מען טוט, אין ארץ ישראל טוט מען עס נאך אלץ, אויף די porches אז מען לייגט glue, אז די pigeons זיצן אויף די porches און ס'מאכט א גרויסע פראבלעם, און so וואס מען טוט איז מען לייגט אויף די window sill, איך האב עס געטון אין ארץ ישראל, כ'געדענק איך האב עס איינמאל געטון, איך האב חרטה געהאט, ערשטנס איך האב חרטה געהאט פאר צוויי סיבות, ערשטנס ווייל ס'איז קומט קיינמאל נישט אראפ די glue, ס'איז מורא'דיג מורא'דיגע שטארקע glue, מורא'דיגע שטארקע glue, און צווייטנס ס'איז ממש צער בעלי חיים, ס'טוט זייער וויי צוצוקוקן, כ'קען נישט אראפגיין, ס'איז א גרויסע עגמת נפש. וואס? זיי אבער א mouse trap באדערט מיר נישט ווייל דו נעמסט די mouse און דו ווארפסט אים ארויס. דא דארפסטו בעצם ארויסגראבן די פייגל פון זיין פראוועט. דאס איז א גרויסע issue. Anyway. So נאכדעם וואס איך האב געטון איז איך גענומען אזא fake dummy פייגל, א crow, און מ'האט זיי אהינגעלייגט ס'איז געהאלפן פאר א גאנצע לאנגע צייט, נאכדעם האבן זיי געכאפט. So anyway. נאכדעם דו ווייסט העלפט די בעסטע, די CDs. איין באשעפער ווייסט וואס. ניין, laundry room איז א פראבלעם. ניין, איך רעד אין די kitchen, די פענסטער איז שוין נישט דארט, די פענסטער וואס איך רעד פון. איז ווי האלט מען דא? דבוק, וואס איז מיט די glue? רב אשי אמר שרי אמימר אסור. און וואס רעדט מען דא פון? דא די פאטענט איז געווען נישט ווי מיין יא, איז איז וואס רשי זאגט וואס איז די פאטענט? רשי זאגט, ער האט נישט געלייגט אויף די window sill, ער האט געלייגט אויף א גרויסע האלץ, מען לייגט די glue, האט געלענט אויף דעם, נאכדעם האט ער געדארפט מיטגיין מיט די האלץ, וואס האט ער געטון? ער האט אראפגעטראסקעט. So אדער איז ער געווארן אנגעגלוט אין די פיס אדער אין די פליגלעך, יהיה מה שיהיה, he ended up on the bottom. איז יעצט די שאלה איז איז ער איז דאס ריסוק אברים? ער האט געלענדט דא מיט א מיט א מיט א weight, right? איז דבוק איז א שאלה. ס'איז מחלוקת, נישט קיין שאלה. רב אשי שרי אמימר אסור. זאג מיר אזוי. בחד גפא כולי עלמא לא פליגי דשרי, אויב ס'האט זיך אנגעקלעבט איין פליגל איז נישט קיין issue. פארוואס? ווייל ער האט נאך איין פרייע פליגל, כי פליגי בתרי, און ממילא האט ער א smooth landing. כי פליגי בתרי גפי, מאן דאסר אמר לך, ביי צוויי פליגלעך, ווייל היכי ניקום, ווי דארף ער זיך אויפשטעלן, meaning ער פאלט מיט א thud אזוי. מאן דשרי אמר לך, אפשר דניקום מעיקבא דגפיה. ער קען זיך save ן I guess, ער קען האבן א smoother landing מיט די back פון זיינע פליגלעך, וואס דאס איז נישט צוגעקלעבט, און ממילא איז ער מוז נישט זיין אזוי געטראסקעט אזוי מיט די גאנצע זאך. ואיכא דאמרי פארקערט, בתרי גפי כולי עלמא לא פליגי דאסור, אויב ביידע פליגלעך זענען אנגעקלעבט איז עס אסור, כי פליגי בחד גפא. מאן דשרי אמר לך אפשר דפריח בחד גפא, האט דאך איין פרייע פליגל. מאן דאסר, כיוון דבהאי לא מצי פריח, אויב ער קען נישט פליען מיט איינס ביין, נמי לא מצי פריח, קען נישט פליען מיט די אנדערע, והלכתא בתרי גפי אסור בחד גפא שרי, אז אויב איין פליגל איז אנגעקלעבט איז עס מותר, אבער אויב ביידע איז עס אסור. נשתבלו רוב צדותיה, אויב רוב פון די. ribs פון דעם בהמה זענען צובראכן איז עס טרייפה. so וויפיל ribs איז דא אין total? 13. וואס איז רוב פון 13? זעקס. so so אה, גערעכט. זיבן. זעקס א האלב. so זיבן. זיבן איז רוב. תנו רבנן, אלו הן רוב צלעותיה, שש מכאן ושש מכאן. so מ'דארף כאפן דא אז. אה, so רשי זאגט אז נאר די 12, אה, so רשי זאגט אזוי, רשי גיבט אונז information. זאגט רשי אזוי, כ"ב צלעות גדולים יש בהם מח, שיש בהם מח יש לבהמה, י"א מכאן וי"א מכאן, ורב שלמה אבי י"ב. so רשי זאגט אז נישט דא דרייצן, ס'איז דא 12, 12 און, ניין, נישט דא 12, ער זאגט ס'איז דא 11 און 11, right? י"א מכאן וי"א מכאן, ווייל I guess ס'איז דא וואס האבן נישט קיין מח. so י"א מכאן וי"א מכאן. so, so, ס'איז 22 איז 12 רוב, exactly, 22 איז 12 רוב. אבער ס'איז י"א מכאן וי"א מכאן. so, יא meaning ווייל ס'קומט דאך אראפ פון ביידע זייטן. איז זאגט רב, זאגט די הייליגע גמרא, איז תנו רבנן, אלו הן רוב צלעותיה, אלו הן רוב צלעות, שש מכאן ושש מכאן, או אחת עשרה מכאן, ואחת מכאן. ס'איז אדער 11 פון איין זייט און איינס פון די אנדערע זייט. אמר זעירי, ומחצה כלפי שדרה, און ס'דארף זיין צעבראכן שכוח פון די top וואס איז כלפי די שדרה, ווייל אויב ס'איז לאמיר זאגן chipped אראפ די bottom פון די צלעות, דאס איז נישט קיין issue, ס'איז נאר אויב די top חלק איז צעבראכן. okay. אמר רבה בר חנא אמר רבי יוחנן, ובצלעות גדולות שיש בהן מח. מ'רעדט נאר פון די צלעות גדולות שיש בהן מח. און I guess נישט פון די אנדערע ווייל ס'איז דא נאך אביסל וואס האבן נישט קיין מח. יא, so די לעצטע האבן נישט קיין מח, ממילא וועגן דעם האט רשי אונז שוין געזאגט אז ס'איז דא צוויי, ס'איז דא 11 גאנצע צלעות וואס האבן מח, מ'רעדט פון די ערשטע 11. אמר עולא בן זכאי, אמר עולא בן זכאי אמר, נעקרו ברוב צד אחד, אויב ס'איז נעקר, יא, נעקר מיינט אז ס'איז ארויסגעריסן. אה, so די שאלה איז אזוי. רוב צלעותיה, אונז האבן געזען רוב צלעותיה, וואס מיינט רוב? רוב צלעותיה מיינט 12 פון וויפיל? 12 פון 12, יא מיין איך ס'איז דא, ס'איז דא 11, right? ס'איז דא 11 צלעות, עס דארף זיין 11, כלומר 11 שהם 22, דארף זיין צעבראכן דא 6 שהם 12. יא, דאס איז די חשבון דא. איז די שאלה איז וואס די גמרא זאגט אזוי, זאגט די גמרא אז אויב ס'איז נעקר ברוב איז צד אחד, דעמאלטס איז נעקר, נעקרו ברוב צד אחד. אויב ס'איז נעקר, meaning די rib איז ארויסגענומען פון די שדרה, איז dislocated, איז דעמאלטס איז אפילו רוב פון א צד אחד, אפילו זעקס פון איין זייט איז שוין א טרייפה. אבער אויב ס'איז נאר נשתברו, איז דעמאלטס דארף זיין א רוב פון ביידע זייטן. meaning דעמאלטס דארף זיין א רוב פון 22 און נישט א רוב פון 11. רבי יוחנן אמר, בין נעקרו בין נשתברו דארף זיין ברוב שני צדדים. אמר רב, נעקרה צלע וחוליא עמה, אויב א rib מיט די חוליא פון די שדרה איז gone, ס'איז נעקר, ניין, די ביין פון די שדרה. איז דעמאלטס איז עס טרייפה. אפילו עס איז נאר איינע. אמרי ליה רב כהנא ורב אסי לרב, נעקרה צלע מכאן וצלע מכאן וחוליא קיימת. וואס איז אויב ס'פעלט א גאנצע rib, א גאנצע rib? א גאנצע rib איז נעקר. so אונז האבן שוין געזען אז ווען ווען ס'איז נעקר איז דעמאלטס איז א מחלוקת בן זכאי רבי יוחנן אויב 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 רוב צד אחד אדער רוב שני צדדים. אונז האבן אויך געזען אז אויב די חוליא פעלט צוזאמען מיט די גאנצע situation איז א טרייפה. פרעגן רב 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 אסי און רב כהנא פרעגן פאר רב וואס איז אויב ס'איז נעקר איין גאנצע set פון ביידע זייטן אבער די מיטן איז נאך דא intact. אמר להו גיסטרא קאמריתו, רעדסט מיך עפעס וועגן א בהמה וואס איז צוטיילט אויף צוויי? אזא בהמה איז נישט קיין טרייפה, אזא בהמה איז א נבילה גמורה, ער איז טויט, ער איז א walking dead בהמה, און ממילא, ניין, עס איז צוטיילט אויף צוויי, ער זאגט אז עס איז ממש צוטיילט אויף צוויי. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, ורב נמי גיסטרא קאמר, רב רעדט דאך פון א בהמה. וואס פעלט די שדרה, נאכאמאל, רב זאגט דאך אז די חוליא פעלט, זיי פרעגן אפילו ווען די חוליא איז דארט, און רב'ס case איז נאך מער גיסטרא ווי זייער case, איז איך פארשטיי נישט, רב זאגט אז אויב די גאנצע situation צוזאמען מיט די חוליא פעלט איז עס טריפה, און ווען זיי פרעגן רב וואס איז אויב די חוליא איז נאך intact, זאגט רב אז דאס איז נישט קיין טריפה דאס איז א נבילה, איך פארשטיי נישט. פרעגט די גמרא ורב נמי גיסטרא קאמר, זאגט די גמרא ניין, כי קאמר רב צלע בלא חוליא, זאג מיר עס איז נישט אמת, והא צלע וחוליא קאמר. זאגט די גמרא ניין, צלע וחצי חוליא. זאגט די גמרא מכלל, דרב כהנא ורב אסי צלע בלא חוליא אמרי. ואמרי לי גיסטרא קאמרת. איז אויב אזוי זאגסטו מיך יעצט וואס איז זייער שאלה? צלע בלא חוליא. נישט אזוי, רב האט גערעדט פון א צלע וחצי חוליא, דאס פעלט. רב אסי און רב כהנא האבן געוואלט וויסן א צלע בלא חוליא. און רב האט זיי צוריק געזאגט אז דאס איז גיסטרא. עס קען דאך נישט זיין. ואמר עולא בן זכאי אמר נעקרו רוב נעקרו רוב בצד אחד ברוב צד אחד נשתוו ברוב שני צדדים. איז אויב אזוי נעקר איז אויב אויב רב'ס case איז נאר נעקר איז דעמאלטס איז עס אדער א רוב צד אחד אדער רוב שני צדדים, איינס איז זיכער נישט. יא. אה. so רש"י מסביר, וואס איז די מעשה דא? אז רבי יוחנן זאגט אז אפילו ביי נעקר איז נאר איז נאר איז נאר א פראבלעם אויב איז דא רוב שני צדדים. דארף זיין רוב שני צדדים. אה, זאגט רש"י וויאזוי האסטו רוב שני צדדים? כדי ס'זאל זיין רוב שני צדדים דארף זיין, גייסטו מוזן האבן איינס קעגן דעם אנדערן. פארוואס? ווייל ס'דארף דאך זיין רוב. יא, meaning אונזער שאלה דא איז ווען ס'איז איינס קעגן די אנדערע, meaning ס'איז א גאנצע דאס. so די שאלה איז, אנהייב האט מען געמיינט אויב ס'איז דא א שאלה אויב ס'פעלט די שדרה, אויב ס'פעלט די שדרה איז נישט קיין שאלה, ס'איז א גיסטרא. איז איז די שאלה איז, so so זאגט די גמרא אז די נושא יעצט איז אויב ס'איז אויב ס'איז אויב ס'איז בויד יא אויב אויב די חוליא איז נאך דארט איז אויב אויב די חוליא איז נאך דארט זאגט די גמרא אז נעקר בלא חוליא איז קען נישט זיין גיסטרא פארוואס ווייל רב האט ווייל לויט רבי יוחנן דארף מען האבן רוב צוויי צדדים אויב די רוב צוויי צדדים דארפסטו האבן at least איינס פון די אנדערע זייט, right? לאמיר זאגן אפילו דו האסט אלע אויף איין זייט, מוזטו האבן איינס אויף די אנדערע זייט, right? וויאזוי גייסטו האבן איינס אויף די אנדערע זייט? meaning, דו פארשטייסט וואס איך זאג? איך רעד א פשוטע זאך. אויב דו דארפסט האבן לויט ר' יוחנן, נעקר רוב, נישט נעקר האלב, נעקר רוב. אויב איז נעקר רוב, לאמיר זאגן אלע פון איין זייט האסטו גענומען, גייסטו מוזן האבן איינס אויף די אנדערע זייט אויך, אויב דו ווילסט האבן האלב פון די זייט האלב פון יענע זייט, ס'גייט האבן, גייט זיין half און half, meaning, סיי צו דו טיילסט די בהמה אזוי, סיי צו דו טיילסט די בהמה אזוי, דו גייסט אייביג דארפן האבן, אויב דו ווילסט רוב, איינס וואס איז זה כנגד זה, און מיט דעם אלעם די הלכה איז אז ס'איז נאר טרייפה, ס'איז נישט גיסטרא, ס'איז נישט נבילה. זאגט די גמרא, וברוב שני צדדים אי אפשר דלא קיימא חד מינייהו זה כנגד זה. זאגט די גמרא, התם בוכנא בלא אסיתא, הכא בוכנא ואסיתא. אה, ס'איז א אנדערע מעשה. דארט ווי רב האט געזאגט אז ס'איז א פראבלעם רעדט מען אויב ס'פעלט די צלע, די rib צוזאמען מיט די חוליא. מיט א חלק פון די חוליא. ורבי יוחנן מיט די socket. רבי יוחנן רעדט נאר אן די חוליא. אן גארנישט. נאר די צלע. און אין אזא case איז עס דאס. זאגט די גמרא, אי הכי היינו דרב. נו, דאס איז literally רב'ס case. אז רב רעדט אז אז רב רעדט אז ס'איז א חלק פון אז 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 אויב ס'פעלט א חלק פון די חוליא איז דעמאלטס meaning אזוי. אויב מ'רעדט אן די חוליא איז עס א גיסטרא. meaning אויב די חוליא פעלט איז עס א גיסטרא. אויב די חוליא איז intact אינגאנצן, נו, איז דאס איז די case ווי מ'דארף האבן רוב. אויב א חלק פון די חוליא פעלט, איז דאס רב וואס זאגט אז אפילו איין rib און א חלק פעלט, איז וואס איז רב כהנא און רב אסי'ס case? וואס ווילן זיי פון רב? און וואס האט זיי רב צוריק געענטפערט? זאגט די גמרא, די גמרא לא שמיע ליה דרב. זיי האבן נישט געהערט טאקע פון רב. זאג מיר וליבעי מיניה דרב זאל זיי פרעגן, זיי האבן אים געפרעגט וועגן וועגן צוויי, זיי האבן אים געפרעגט פון שני צדדים צעלט מכאן ומכאן, און און לויט רב איז אפילו איינס אויכעט, וואלטן זיי געדארפט פרעגן אויף רב'ס נוסח אז אפילו איינס אויכעט, זאגט די גמרא סברא ליבעי מן החדא. די פרוש לן תרתי, אונז גיימיר אים פרעגן איין שאלה און פון דעם גייט אונז ארויסנעמען צוויי הלכות. די בעי מן החדא. אויב ווייל אויב אונז פרעגן אים נאר חדא הניחא אי אמר לן טריפה. כל שכן תרתי, אי אמר לן כשרה אכתי תרתי קא מיבעיא לן. מנהג אזוי, זיי זאגן אויב אונז פרעגן אויף צוויי, גייען אונז ממה נפשך קענען solve ן די פראבלעם. ווייל אויב זאגט ער ס'איז כשר, אז אויב צוויי איז נעקר, וועל איך וויסן איינס איז זיכער כשר. אויב זאגט ער מיך ס'איז טרייפה, נו, אויב זאגט ער מיך ס'איז טרייפה וועסטו נישט וויסן וואס די הלכה ביי איינס. כ'פארשטיי נישט וואס די גמרא זאגט. יא, אה, דאס פרעגט די גמרא. די גמרא האט געזאגט אז זיי האבן אים געפרעגט אין אופן ווי ממה נפשך וועלן זיי וויסן. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת. ואי הכי השתא נמי דקא בעו מיניה תרתי הניחא אי אמר לן כשרה כל שכן חדא אי אמר לן טריפה אכתי חדא קא מיבעיא ליה. זאגט די גמרא ניין. סברא אם כן מיסרך קראתך. אז אז עס זיין ברוגז. חדא טריפה תרתי מיבעיא. זאגט די גמרא וקאמרי ליה ולא רתח איז נישט געווען ברוגז. כיוון דאגיסטרא קאמרת היינו ריתחיה. so זיי האבן געהאלטן אז זיי האבן געהאלטן אז פאר רב'ס ענטפער וועלן זיי קענען discern ן וואס די הלכה איז. זיי גייען אים זיי גייען אים פרעגן צוויי. איז אויב צוויי אויב אויב זאגט ער אז צוויי איז כשר איז איינס זיכער כשר. אויב זאגט ער צוויי איז טרייפה איז האט די גמרא געזאגט האסט נאכאלץ נישט גע solve ט די שאלה וועגן קען זיין צוויי איז טרייפה און איינס איז כשר. די גמרא זאגט ניין זיי האבן פארשטאנען אז אויב איינס איז אויב איינס איז כשר גייט ער ענטפערן צוויי איז טרייפה. דעמאלטס זאל זיי וויסן אז איינס איז כשר. אויב רב גייט זיי אנשרייען און זאגן וואס איינס איז טרייפה פרעגסט מיך צוויי אויכעט? און ממילא איז אז דאס אין אזא אופן האבן זיי ממה נפשך די תירוץ. די גמרא זאגט ס'איז נישט געלונגען. ווייל זעסט דאך זיי האבן געפרעגט צוויי און רב האט זיי נישט אנגעשריגן. שמואל האט זיי שוין איינמאל אנגעשריגן און זאגט זאג גיסטער קאמרת. און מען גיסטער קאמרת און ממילא איז איז דווקא צוויי איז טרייף און איינס איז כשר און ניין פארקערט אז צוויי איז טרייף און איינס איז אויך טרייף און צוויי איז א גיסטערע און נאר איינס איז אויך טרייף אזוי ווי רב אליין האט געזאגט פריער אז איינס איז אויך טרייף און אונז גיימיר זיך דא איין והיינו ריסחי און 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 שלום. שכוח שכוח.